Kan president bia pakhat na van ha kan duhmi cu tulio ah kan ralkap hna nih Hakha ralhrang an kah hna ti cu hopo nih kan theih dih, online ah kanmah theih hlan an theih dih cang. Sanan ramleng lei in, ramleng lei nih an forh hna ruangah an kah an ti. He NA president na si caah nangmah nih na forh hna ruangah mah an kah hnga, asiloah nangmah a ming peknak nawl tah na ngei maw? Te cun pakhat maka pakhat cun ramchung le kan president zong amah nih khin tah forhnak nawl an ngei ve hna maw? Maw cu amah pakhat nawl lawng khin a ming pek in kah timi khi president pakhat nawl lawng khin a ngah maw, zeitindah mipi sinah mah he pehtlai cun mipi nih biavaivuan an theihmi kha an fian khawhnak ding ah cute cu president nan dirhmun te na van kan chimh khawh ahcun kan i lawm ko hnga, zaangfah ten. Siseh Pu Tluang, biahalnak si ko ca khan te minung pe zeizat ko nih dan hal ti khi cu aa thei lo i sa biahalnak na ti ca khan a numpa zong kha si ko mi ni ti vun in let ko ning law. Ram leng ummi nih CDF Hakha an forh hna i ral an tukter hna timi kha cu khuaruahhar ngai thil khi si. A haltu hi mino mei si nga upa ti zong kha thei ka vun duh ngai. Mino an si ahcun lungfim lo an si ahcun mawhchiat an si hnga lo nain fanei cia hna an si le bang ahcun innchungkhar ah hrin ciami fanu fapa hmanh khi zeitluk in dah nan cawnpiak khawh hna, nan hruai khawh hna, nan uk khawh hna timi nih khin tampi langhter ko e. Kanmah ramleng dirhmun, keimah dirhmun hrimhrim cun tuzan ah chim ka duh. CDF Hakha hi ka bawmh. Kum khat chung hi ka theihmi pakhat hmanh um lo ka rak bawmh hna. Kum hnih chungah, kum hnih hnu ah hin atu bantukin upa dirhmun, hruaitu dirhmun ka vun dir i ka va tlawng hna ti. Ka va tlawn tik hna zong ah khan an zapi cun ka chawn manh hna lo cu, kan i hmu hna lo cu, hruaitu deuh he kan va kan i chawn hna. Hi bantuk kha si cun hnu ah hin i kan Salai Za Thang he training pek kan kal le ma cun a ra mi hna minung 90 hrawng kha kan hei um ṭi hna. Tutan i nunnak pekmi hna kan ralkap cheukhat zong hi thlakhat chung te nifatin te ruah ei ṭimi kan si. Ka ngaih bak khi chia tuk i ka vun chim duhmi cu, tlangkawm ka vun chim duhmi cu kanmah nih zeitin ti la nawl va pek khawh sawsawhmi, thu dir u kan ti khawh sawsawhmi minung an si hrimhrim lo timi te kha a pakhatnak a chim ka duh. Cun a vun changtu a chim rih ka duhmi cu hi CDF ralkap khi lahkhan ah pe kho usih, tahchunhnak ah thlakhat ah ting hnih ting thum hei pe usih, an ei an din, an hruk ei, an puan tan hna zong kha duh duh ma ma cheu selaw kan chim nawn ngai men hnga. An dirka ni ni tiang ke leiba he har le fe tein an ei awk hmanh ṭha tein kan pe kho hna lo, pe le ngapi hmanh kan pe kho hna lo cu. A zei cu dah kanmah nih cu kan va forh khawh hna hnga? Tunai zong kan biahram dawh ka chim bantukin anmah an thinlung te a chuakmi dawtnak he aa semmi an si. Cun kan hruaitu an si ah, kan mino tete an si ah, Laitlang ah Khrihfa biakinn te a ṭhangmi nu le pa nih cawnpiakmi Pathian bia theimi a lungfimmi te lawng an si timi te kha chim ka duh. Atu nai online kum tling lo ralkap he nan kahter hna ti bantuk comment zong kha a hmaan lo taktak mi si. Lai ca nan ṭial caah mu kha bantuk Laimi lak i misual hna kan um kha mak tuk mi si. Kum tling lo hna cu rawl chuan awk hmanh ah kan nih cu kan duh lo mi si. Hi bantuk zong kha leh karlak te leh ka vun in duh hna i dawtnak te ṭuan mi si. Kanmah nih pakhat hmanh forhnak kan nei lo. Tunai ka chim bantuk khan rak kan ṭanpi u, rak kan bawm u timi kha cu au aw um, au thong um a kan theihter caah khan kanmah zong nih kan he tiah kan si khawh chung kan ṭanpi mi hna si timi te kha leh kan duh. Cun ramchung le kan president pa zong kha mipi sinah bia chim pah lengmang mi sin an theih tukmi khi si. Amah zong nih ralkap uknak aa tlaih i nawl an nei i power an nei i phaisa an nei i zei kan ti lai, a hruaimi khi si lo cu te. Min Aung Hlaing te pawl tu i Venezuela tamara te hna zinan an nei lung hna an ram ah chuak i mati khan anmah chang minung kha phaisa in he an cawk hna i an forh aa hruaimi bu kan si lo. Neih lo chun te, neih lo a um, neih lo bu tein dawtnak ti he kalmi si. Kan president zong hi meeting ṭha tein auh hna, meeting a keimah pumpak voi tam tuk aa tel cu. Zapi duhnak tein bia kan i ruah dih hnu ah, kan i ceih dih hnu ah kan ralbawi vialte, company level in hruaitu vialte he hnatlaknak he lungfim tein zei thil dah kan tuah lai, zeitin dah kan kal lai timi khi ceih bu tein khuakhan bu i kalmi kan si. Ramchung he ramleng he Tete cun hin tiang aa hruaimi kan si timi ti kha fiang ngai in vun chim ka duh i kan mipi hna biavaivuan nih maw nan lungderter lai sual lai kaw i ṭha tein a kalmi kan si. Kan president pumpak zong Pathian rianṭuanmi si. Kan kan ralkap hruaitu pathum pali zong kha Bible siang a dihmi le Pathian rianṭuanmi lawng tein si ko caah khan balai na kalmi hrimhrim kan si lo timi ti kha putluang in let ding law tlamtling ma ka lawm. Zei ruangah dah kuan kham hei ti mu kuan khamnak hei ti bantuk kedan hei ti bantuk thilri zalh lo le pek lo in ral lam an in kalter hna ral an in kahter hna ti sia hi ah hin NA team ah hin Hakha CDF Sporting pawl he phaisa nan ngei ko na buin mipi nih ma phaisa kan thawh ko na buin nan tuah lomi a si asiloah zei ruangah dah nan tuah lo. Ah, mah te kha zaangfah tein na van kan mipi sinah fian khawh mi um ṭheo le te ruahchannak ka ngei a. Hi he mipi nih maw phaisa tam deuh kan thawh a herh cucu kan tuah khawhnak ah asiloah phaisa nan ngei ko nain kan thawh ko nain a deih ko nain nan pek khawh hna lo zei ruangah ti kha mipi sinah zaangfah tein na van kan chim kho hnga maw? Siseh patluang ka lawm tuk um, Phaisa he pakhatnak ah cun ti phaisa hi cu kanmah CDF Hakha lawng kan si lo. A dothlennak tuahmi pi phaisa le hi cu an van chambau cio i cun kanmah zong kha phaisa le cu kan chambau ngai ko timi te kha pakhatnak ah vun chim ka duh ti phethu lo tein mipi hna kan ṭan hau ngaingai timi te kha ka chim khawh tawk vun si seh. Cun a pahnihnak ah cun thilri lehlam hi cu phaisa na kan pekmi chung hin phaisa tlot lo tlot tlau lo tein thil hi hoi dang nakin ka chim khawhmi cu hoi dang nakin meithal kan cawkmi zong man fawi bik hoi dang kan hoi len nakin kuan zong man fawi deuh kan cawk kan chim hna tu zan ah ka chim ngammi mu ti bantuk khi si cun zeitluk in dah kan dawt hna kan ti cu pakhat te vun tan ka duhmi cu kan ralkap hna ngaihchiat lio si aa pehpar mi ti cu CDF kan ralkap hna nih uniform nikum ah kha kan hauh cu nikum ah kan hauh i an uniform hauhmi kha a man cu a fak tuk lo nain ramleng a ummi si ramdang ummi si India ram i uniform ṭha ṭha Delhi le Calcutta i uniform ṭha bik kan i cawk piak hna lai kan ti kan duh ti lo an ti ziah ka ti mah hi cu mi kip nih an i cawk khawh dih mi si naka zong nih an cawk khi ka lei nan thei thiam India ram i dothlennak tuahmi kip nan cawk khawh cun kanmah Laitlang i kip zong nan tuah khawh kan nih cu mino zong si ve tikah ti chim ko ning law uniform dang te kan duh ko ramdeng ta an ti mah cu kan i cei hna i a kuannak a thilri nak in a kuannak he man fak deuh asinain ka kan hruaitu pawl zong nan timi cu aw kan fa kan nau le nun chung te ma cu ralkap an ṭuan ve ram ca te uniform an duhmi te tal cu zalh piak ko si kan ti uniform zong kha Pathian thawng in si mu ramleng bakin jeep trip nih bak kan rak kuat hna kuat man tam ngai kan rak dih i mah tu cu keimah ka lawm tuk kan ralkap man van i hruk dih minung zak zahnih zathum bak an van i thlakmi poster kha khual kan tlonnak ah putlawng cun hmuh lai cu first page ah khan kan vun tar kan video te zong khan ei chim duhmi cu thilri khi mipi nih kan pekmi phaisa chung in a si khawh ahcun thilri kan zalh piak hna zalh piak khawhmi kan phaisa na phakmi cu cun ral an do tik zong hin ral tei deuh hna seh him deuh hna seh kan ti i Laitlang dothlennak ah ka palh lo ahcun zan i bihmi te hna khi kanmah a rak caw hmasa pawl kan si. I chun ah cun ral in kah an hmuh sul hna le zan ah kap hna seh ṭha kha ma kan hei ti. Durbing khi pakhat ah dollar in thong hnih thong thum man si zan durbing hna khi kan rak cawk piak hna cu. Cun atu i drone te hna kan zalhmi zong hi meithal cun hiti zeitin te le i mah le mah i va kah rumro si tikah khan tia langpar deuh in an kah ahcun nunnak hna him deuh hnga ma ti bantuk khan drone te hna zong kan zalhmi si. Kan ralkap pawl khi him deuh hna seh ti khi kan duh tukmi si. Keimah zong nan mah sinah rak chimmi cu pumpak i nan nunnak khi liam lo te ral te kho le kan duh tuk ko ee mah caah cun hi bantuk hi ti deuh hi ti deuh hin ṭha lai ma ti bantuk hna khi ruahnak hi he tiah kan cheuh ve tawnmi hna an si. Online an rak ṭialmi khi cu kan ruahmi le kan tuahmi hi a lettalam si ko. Kanmah nih cun kan dawt tuk hna, kan neihchun tein a ṭha bikmi thilri an himnak ca hin kan zalh ve cuahmah ko. Kan sinak nih a phak lomi tu khi va si lai timi te kha tuzan ah khan vun fian ka duhmi si. Patluang ka lawm.